Anek film actress Andrea Kevichusa para Filmfare Award 2023 te Best Debut Female Award jitia opor State Ministers khan para batai dishe. Chief Minister Neiphiu Rio, Deputy CM Y Patton, Women Resource Development and Horticulture Minister Salhoutuonuo Kruse, PHED and Cooperation Minister Jacob Zhimomi, aro Advisor to CM Abu Metha para tweet kuri kena etu khushi khobor karone mon khushi janaishe. Rio koishe ki Andrea laga hard work aro talent ke recognize kura karone khushi ase. Andrea Kevichusa laga journey para aspiring Naga artist khan ke inspire kuribole Patton para akha janaishe. Etu logot maiki manu enika age ja opor khushi ase koi kena Kruse para tweet kurishe. Ministers khan para Andrea laga age jivan bhal jabole akha janaishe. Jio World Conventional Center Mumbai te Filmfare Award 2023 lua te Andrea Kevichusa para Anek Film Award jitishe. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.